K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Naq ke'ril eb' li tenamit naq maa'ani chik li Jesus aran chi moko eb' li xtzolom, ke'ok sa'eb' li kok' jukub' ut koheb' Kafarnaúm chi xsik'b'al li Jesus. Ut naq koxe'xtaw junpak'al li palaw, ke'xye re: At Tzolonel, jo'q'e xatk'ulunk arin? Li Jesus kixsumeheb' ut kixye: Relik chi yaal ninye eere, nikineesik' moko rik'in ta naq xerilatqeb' li xninqal ru eetalil, rik'in b'an naq xexwa'ak ut xexnujak. Chexk'anjelaq moko chirix ta li tzekemq na'oso'k, chirix b'an li tzekemq li ink'a' nalajk na'oso'k, a' li naxk'e li junelik yu'am. A'an taak'ehe'q eere xb'aan li K'ajolb'ej, xb'aan naq a'an a'in li xaqab'anb'il xwankil xb'aan li Yuwa'b'ej Yos. Eb' a'an ke'xye re: K'a' raj ru tqab'aanu re xk'anjelankil li naraj li Yos? Kichaq'ok li Jesus ut kixye reheb': Li k'anjel naraj li Yos a'an naq chepaab' li taqlanb'il chaq xb'aan. Toja' naq ke'xye re: K'aru li eetalil nakab'aanu laa'at re naq taaqil ut tatqapaab'? K'aru li k'anjel nakab'aanu? Eb' li qana' qayuwa' ke'xwa' chaq li maná sa' li chaqich'och', jo' naq tz'iib'anb'il: Choxahil wa kixk'e chi xwaheb'. Li Jesus kixchaq'b'eheb' ut kixye: Relik chi yaal ninye eere, moko a' ta laj Moisés kik'ehok eere li choxahil wa, a' b'an linYuwa' nak'ehok eere li tz'aqal choxahil wa. Xb'aan naq li xwa li Yos a'an li nakub'e chaq sa' choxa ut naxk'e xyu'am li ruuchich'och'. Toja' naq ke'xye re: Qaawa', chak'e ta qe chi junelik li wa a'in. Kixye li Jesus reheb': Laa'in li yu'am wa. Ani taachalq wik'in ink'a' taatz'okaaq, ut li taapaab'anq we maajaruj taachaqiq re. Raatin li Qaawa'. Jesús.